Assalamualaikum, bertemu lagi dengan saya Kedaxman. Di sini saya akan unboxing sebuah alat bantu untuk video, yaitu stabilizer. Ini saya beli seharga 260 ribuan. Belinya di Jakarta Notebook. Ini kodenya, kode dari Jakarta Notebook. Kita mau unboxing. Kita dapat ini namanya untuk jepitannya HP. Oh, ini kita dapat ini tempat untuk kamera atau action cam-nya. Nah, ini kita box. Nah, seperti ini. Jadi nanti dipegang seperti ini. Bahannya dari besi ini. Besi. Ini bisa diatur naik turun sampai berapa ini? Ini sampai 1 cm, 6 cm, 7 cm. Panjangnya 7 cm. Bisa kita atur untuk keseimbangannya. Jadi megangnya nanti gini. Coba kita jauhkan. Megangnya nanti gini, dia posisinya seperti ini. Kita pasang dulu ini. Jadi ini harus dipasang untuk keseimbangannya ini. Kalau tidak dipasang nanti nggak imbang. Nah, kita pasang dulu sini. Jadi alat ini digunakan untuk HP atau action cam. Kalau untuk kamera DSLR tidak bisa, ya terlalu kecil. Jadi untuk HP dan action cam. HP dan action cam. Seperti ini. Terus ini penjepitnya. Kita taruh sini. Kita pasang ya. Ini holdernya HP. Nah, di sini ini pengaturan bisa diatur ya. Nah, bisa diatur fleksibel. Bisa naik turun ini. Ya. Kalau ini kita kencengin gini, dia udah nggak bisa gerak. Tapi kalau kita putar ini, dia bisa gerak. Coba kita kencengin dulu. Ini ya. Ini terlalu ringan. Atas bawahnya juga. Jadi kalau megang nanti begini, cari keseimbangannya agar gambar yang dihasilkan tidak shake atau tidak goyang. Jadi seperti ini. Ini seharga 260, saya beli di Jakarta Notebook. Khusus untuk HP dan action cam. HP dan action cam. Kalau untuk yang DSLR ada sendiri, lebih besar, lebih berat. Ini beratnya sekitar setengah kilo ada. Besi. Bisa besi semua. Ini dia. Besi semua bahannya. Bahannya dari besi semua. Sekian dulu video dari saya unboxing stabilizer untuk HP dan action cam. Jangan lupa subscribe, like, komen, atau share ke teman-temannya apabila ini bermanfaat bagi teman-teman. Sekian dulu dari saya Kedaxman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.